My people, no be small thing o. This is not our agreement. Igbo man don cut chain o. Iyabo Ojo don carry belle o. No be small thing o. Wahala don happen o. Igbo man don talk say this one no be our agreement o. Wetin really dey happen o? My people, this matter don pass the way we take dey see am o. This one no be chop me and chop you again o. This one don pass the way we social media in-laws dey use eye take dey look am o. This one don pass, be careful o. Water don pass garri o. Hi guys, welcome back to another hot gist, guys. How you all doing? If you are new here, you are welcome, and if you are returning subscriber, God bless you as you always come back to watch my video. My people, no be small thing o. Today video na about Iyabo Ojo. A lot of una know Iyabo Ojo, my people. Many of una know say recently Iyabo Ojo don dey with another Igbo man. After many many years wey be say she dey single, she come finally find love. And many people come still dey talk say why Iyabo Ojo, this Igbo man children dey call Iyabo Ojo stepmom, Iyabo Ojo dey call the children step, all those one dey call Iyabo Ojo stepmom, and Iyabo Ojo dey call them my stepson, my stepdaughter. Why Iyabo Ojo dey carry the man for head? My people, the reason why Iyabo Ojo dey carry the man for head don come outside o. E don finally show say Iyabo Ojo people, because many people dey talk say e no marry Iyabo Ojo, the Iyabo Ojo, those children no suppose, the man children no suppose dey call Iyabo Ojo stepmother. The children wey dey call Iyabo Ojo stepmother, dem get wetin dem see o, wey the social media people no see. But the truth don finally come outside say this one no be chop and clean mouth o. This one no be chop me and chop you o. This one no be, or this one no be just say relationship wey be say dem just dey flaunt am for social media or to seek attention or to help the man grow im page. The way the news take dey reach our side say Iyabo Ojo don get belle o, no be small thing o, because many people dey reason say, ah, Iyabo Ojo, the man don get two children. He don get, he get boy and girl. Iyabo Ojo sef still get. Their two children don grow. Iyabo Ojo no go fit get born again for the man. Na for their two to dey enjoy themselves. Na for their two to just dey chop, dey go, dey enjoy life, dey go. Make dem dey celebrate the children wey be say dem don first get. Plus Iyabo Ojo two children and the man children, e make four. Because the man get one boy and one girl, while Iyabo Ojo get one boy and one girl too. So at the end of the day, e come make am to be two girl and two boys. So people feel say, ah, na so e go just dey go like that. Not knowing that Iyabo Ojo sef wan strong her leg, no be small thing o. Just the way the news take land for our table say Iyabo Ojo don get belle o, say Iyabo Ojo don get belle for her Igbo husband. For a lot of una wey be say una don still know, many people dey reason say, ah, this man no be say he marry Iyabo Ojo. How come Iyabo Ojo come take go carry belle for the man? How come Iyabo Ojo go just carry herself like that, go carry belle for Igbo man wey be say he never pay bride price, my people? My people, the truth of it be say, even if dem wan pay the bride price, dem no be say dem come knock the door of social media in-laws door say, ah, we wan come do this man. Iyabo Ojo no come knock the door say, Iyabo, the or social media people, dem wan come pay my bride price today o, make una get set o. Even if they have to do this traditional marriage, all those mommy moe, dem go do am secretly, because Iyabo Ojo no be small pikin again. Iyabo Ojo no be person wey go do marriage now go come carry am put for social media. But the truth be say, people wey be say dem dey reason say, this one wey be say Iyabo Ojo go dey carry surprise, dey go carry people wey dey surprise people for birthday, dey surprise her husband, this Igbo man daughter, go dey surprise am. Why the Igbo man, why Iyabo Ojo dey call the man daughter stepdaughter, stepdaughter? Why that one sef dey call Iyabo Ojo stepmom, stepmom? Hey, people dey feel say maybe Iyabo Ojo just dey do am for the man to quick marry am, or for the man, for any of the man side chick wey wan come close to the man, make dem know say the man don already get person for im life, make dem for fit dey shift dey go back. Because many people really dey do wetin, dey blast Iyabo Ojo say, ah, the way you take dey carry these people for head, dey call them say step, wey dey call them stepdaughter, stepson, stepdaughter, stepson. Na you be their stepmom. Even when you go surprise, when Iyabo Ojo send people go make dem go surprise the Igbo man daughter, the Igbo man daughter ask say, ah, who talk say make una come surprise me? Na the people talk say, na your stepmom. Ah, people come dey reason say, stepmom, when this man take marry Iyabo Ojo? He never marry you, Iyabo Ojo. Why you dey carry everything for head like say the man don marry you? Abi you dey send message to go give all those side chick? Abi you go dey send message go dey give all those monitor spirits, all those people wey be say dem dey for social media, dem dey reason say, "This man go still dump Iyabo Ojo." My people, this one be say, this one no be matter of dump again o. This one don turn to the thing wey be say people no go no even expect say e go happen. Say, as Iyabo Ojo, e don tey wey una know Iyabo Ojo daughter na say her last born don reach 20 years old. So her last born wey be say don fit reach 20 years old, Iyabo Ojo come still talk say she wan get belle after dem. For me o, if the man make am happy and they understand each other, me, I no see anything bad wey be say Iyabo Ojo go talk say e wan born for the Igbo man, because after all, they love their self. If they love their self and Iyabo Ojo find peace there, because the man no be the first person wey be say Iyabo Ojo go dey talk say she wan date. Since wey be say after many years wey be say Iyabo Ojo don dey single, no be say dey single say she no get people wey she dey date o. Among all the relationship wey be say she don dey after her marriage, wey she break up from her marriage, she find out say na this Paulo na she wan dey with. Na be say na wetin she like na she do. So a lot people no go fit blame her, because if she decided to talk say na this man she wan get belle for, she wan born for, and she believe say the man go be good father to the newborn baby, good luck to her, because people no go fit dey talk say Iyabo Ojo don too mature to carry belle, Iyabo Ojo don too old to get belle, Iyabo Ojo no suppose to get belle for the man, Iyabo Ojo suppose to just dey raise the man two children. Those two children wey una dey talk about, say dem no be small pikin, dem don grow up, dem don grow. That girl wey be say that Paulo daughter is senior Iyabo Ojo daughter. Yes. So all those one wey una dey continue, if dem come decide to talk say dem wan born the one wey be say, wey go be small one, make the marriage, make their two relationship for dey strong well well. Make the things for go well. When dem decided to talk say, okay o, if child no enter, e go just be like say na boyfriend and girlfriend, friend me and friend you. E go be like say na that one na still dey happen between them. So if dem decided to talk say, okay, dem wan get, say Iyabo Ojo talk say she wan get child inside this relationship, say she wan get belle again, e no concern anybody. After all, no be say e come collect money from all those her fans. And me, I believe say no be only her fans na dey complain about this thing. Many people wey be say dem just want, at the end of the day, na still the same people go talk say, why you dey carry this man for head? This man never marry you. No be say you don born for this man. How you come take be the man children stepmom? A lot of people dey always dey talk am for the comment section. Dey tell Iyabo Ojo. No be say dem dey hide am dey talk o. Dem dey always dey write am for the comment section. So if Iyabo Ojo decided to talk say, okay, she get belle put and she wan born put, if the man, she get 100% say, okay, the man dey responsible and the man go fit take care of the child, no be by money side o, because Iyabo Ojo sef get her own money. If Iyabo Ojo decide, if the man, Iyabo Ojo decided to talk say, okay, she wan just get one or two child join am, na her own business. Many people feel say, ah, if the child come dey for 5 years old, Iyabo Ojo dey 50 years, eh? Yeah, say Iyabo Ojo no suppose get this kind belle. Iyabo Ojo suppose just suppose face her career. Any relationship wey Iyabo Ojo dey now, she no suppose even think say she wan get child. Since wey be say the man don first get, e no need wey Iyabo Ojo go come go dey carry belle, dey think say she wan born for that her age wey be say she be 45 years old. Na grandchildren na she suppose dey carry by now. Imagine her own daughter and Iyabo Ojo daughter, Iyabo Ojo new child come dey be the same age. Iyabo Ojo dey carry her grandchild, come see the same time dey carry her own newborn baby. E no say e no make sense. Me, I no see wetin no make sense there o. Many people wey be say dem senior Iyabo Ojo for age, dem dey born. If Iyabo Ojo decided to talk say she wan try to get another child join am, na her choice be that one. People, because na she wan take care of the baby, no be una wan follow am take care of the baby. Even the way people dey drag Iyabo Ojo daughter, people no even really know say, no, people no even know whether Iyabo Ojo daughter sef don ready to get child, abi e no ready to marry, or Iyabo Ojo daughter go still take time before she go even marry. Even if e no take time wey be say she wan marry, una never see mother and daughter wey be say dem born for the same year before. Na their choice. Na their choice, my people. As long as say the Igbo man accept am, as long as say the Igbo man dey happy say dem wan welcome another newborn baby, then no problem. Na their choice. So, my people, me, I no see any problem say 45 years old woman say e decided to talk say she wan born after 20 years, wey be say she don, after 20 years wey she don dey single, if she come decided to talk say, okay, she wan just see born another one, if her children, all of them don go, wey her daughter don go marry or her son don still marry, na that one go come stay with am for house. So na choice, na she know the reason why she decided to talk say, okay, she wan get another belle, wey she wan born another child again. So good luck to her and the Igbo man. All of my people, as I come across this news now, I talk say make I carry am come here to come share am with una. Make una let me know wetin una think for the comment section, and if una never subscribe, make una subscribe so that una no go miss any latest gist wey I dey upload. Na bye bye till I come on next time. Bye guys, that's my next video. Bye guys.